atsa, hi Akashvani Kohima, kang 2024 hanapung bicho 18 mapanya nyangnya bikya mangalang, result anyipa mangatside, ihsa Sangtam thapchi dikehre. Yusikira Daniel, akhuti tungde yuside. Director General of Police Nagaland Rupin Sharma nü Inner Line Permit jo digital version tsü dikehjünungba yocho. Nagaland lakhucho Moi Kuki nü Indian Medical Association khu checho khu yaba nationwide strike la nohlüm khyücho. Ko MLA M Tioba nü Tuensang Village akhirti jang amükang nü school bus asi chaba dikehjücho yusi atsi tsünü. Director General of Police Nagaland Rupin Sharma nü atsa Wokha District Executive Force DEF holding nü icho ko police officials ko civil society organization mülungdi yola chodanü licho. Sharma nü State Inner Line Permit ILP, drug achingketa ko rachung chung apüm yophenang state la mütuyaba tungti khiyuba bati micha thaptanü licho. Police ko administrative officials anyating jake amülau kang nü nguchinung alungtila ILP jo digital version tsü zanü dikehjünung lichoba Sharma nü müthisucho. State la police department tinü yusing la Moi bichirti jang tungti tsü khakam yachoba atsapti jonang khiyuti micha police tunü thingye khakamnung mükopala majority amütru tsüsü tsütachoba abinü changnü yocho. Hiri athungche micha müza mükinü ko thraze jasonoba abinü civil society organizations mülungdi de khichicho. Formal complaints neutrality nengdang müying sonoba tanye sate yangdila akhamcho chanung chulam tsayanü dikeh nguchisonoba DGP nüsü police officials tide tsachicho. West Bengal government run RG Kar Medical College ko Hospital Kolkata la khingkurü doctor micha yusing la amütsa nguchinü süsohba micha nyamnü atsa Indian Medical Association khu retse mükipa müyü nationwide strike tsiyonü licho. Nagaland la le ropita ko abükyü kukhi jola lümtram aketa tsü changtanü District Hospital Dimapur yola Moi ku hospital tinü strike la nohlüm khyücho. Emergency services ti shulüm nguchinü lipala outpatient services tsü nyelisochoba Medical Superintendent Dr. Kevithui Theyonü tsitacho. Nagaland In-Service Doctors Association chanang atla chapa aichi Nagaland jo lakhu Moi ku hospital tinü yusing la amütsa nguchiba micha nyampala nohlüm tsü khyüchochoba Senior Consultant Dr. George Thira nü yocho. Arüh khu nyampa tsü müthesonü ko nyache tsü chingnü doctors tinü page anyüh tsü yochoba abinü lake müthesocho. Amütsa nguchi micha nyamnü ko healthcare workers ti nengdang jake akhamcho tsü tsütachoba müthesonü Indian Medical Association jo amütrola Indian Dental Association Nagaland State Branch nüsü nyampala nohlüm khyücho. Mütosa thali sü arüh jo akhamcho atsapti chanung micha akohcho athungche apüm chanungba Union Health Ministry nü nyamnü yaba doctors ti yang atsapti chacho ko majority maru khenyecho atiutla arüh nguchi thali sü dikehsonungba arüh yang kihchicho. Tuensang Village Students Union Conference Hall la atsa MLA M Tioba nü Tuensang Village akhirti yang school bus asi amükang nü chaba dikehjücho. Nyümong la shirü ayongba tsü yuchonü arüh akhibala atsauba micha akhirti nü tsatsa lichoba atsapti micha bus tsü adikeh chingmütra phakyu tsachoba M Tioba nü yocho. Akhirti ko tsangtsi chungcha müto lipala langtse kilometer ashing tsenang akhiku yang vale ro lipala bus hiko changsonung lichoba abinü yocho. Elected representative chobala arüh jo tsütati remüsosonang ko majority jo chungcha khemalingti micha nguchinungba MLA khu atsapti sü chacho. Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio nü hanapungpi alangi micha Sangtamrü yuchoti jang akünyang yusi chomüchicho. Ihsa yo lilija amiti tsü asurolang shangsiti nengdang yopachachoba jo atungti micha tsüti langi hikhu changnü müthesochoba yusila Rio nü yocho. Tsüti ko atingting achingketa ashing tsü zikehsonung ko atümung kriya akünyang tsü hironungba Chief Minister nü lungti yocho. Nührü yang Akashvani Kohima Station lanü mütosa yusi jüre. Nührünü hiba asako yusi tsü News on Air app ko YouTube channel AIR News Kohima la sü nyinung konung. National Highway 29 jo Sechu Züpsa Poke Tsutsa Bridge amünyi alih amüla nyichoba athingchela Kohima Deputy Commissioner Kumar Ramnikant nü shitse athonguba chau jücho. Atala chaba aichi Kohima lanü Dimapur hathing chowüba akhluba dinang, Amülilang, Chotsoma, Khonoma, Mezoma, Sechuma, Sechu Züpsa, mahkhang Tsutsa Bridge, Mezo Phasa, Sechu Züpsa Road lang bichisohnungba müthisohcho ko Dimapur lanü Kohima hathing karoba akhluba dinang, Betucha Bridge, Tsisema, Tosmal Road lang bichisohnungba sü müthisohcho. Yuzeng chacho aichi rachisohnungba ko chake ayucho nyisohnungba Deputy Commissioner nü shitsürüti jang kihchicho. Ashi azirü nübi mülungti chichehnung athongcheh la Directorate of Health ko Family Welfare Nagaland pohki Ayush Wing khu state lakhutila Geriatric Health Camp cho achungba pati checho khecho. Hiba cho thüre lanü tikeh thüre thingi tashi liba la camp tsü Live Healthy, Age Healthy yo müchungkeh pohki Ayush Health ko Wellness Center khu district thüre anyütila checho khecho. Campaign lipikya free medical examinations, treatment, consultation ko moiti chalacho. Lakeh azibarüti jang fü lola müchinü shacha shayang pati nyichosohnü licho. Müsa mütaba ko apa achingketa nguchi amüzanungti michah Swachhata Pakhwada tsü mümüngcho khüdulanü thüre müngala linungba Nagaland Board of School Education, NBSE nü müthisohcho. Hütsü mass movement kangsohnü akhikhuti cho nohlüm kyola Ministry of Education, Department of School Education ko Literacy nü Swachhata Pakhwada tsü 2016 lanü tikeh kang mükhu müsü mungre. Hiba chingketa la Swachhata Pakhwada bekhyah leti nguchiba chung kyola müsa mütaba nguchiti khechonü lisohnungba board nü NBSE pohki thayonü liba akhikhu atümung jang athalaba jücho. Kiphire District Private School Association nü Nagaland Board of School Education pohki quartet competition atuta tsü ata Loyola Higher Secondary School la khecho. Thapcheh la tungte yuchorü THO Singdinungba nü yocho, khungtikhi music tsü akang, ko akang la khungtikhi nü thsayahiya nguchinung kore. Loyola Higher Secondary School tsü akhutsa mütamkla aku nguba michah apüm yurüta akhikhu takutinü atuta la nohlüm khecho. Agape Higher Secondary School ko Saramati View Modern English School khu anyu ko asang mütamkla aku ngucho. Yusi changkanung tungte yusi thali. Director General of Police Nagaland Rupin Sharma nü Inner Line Permit cho digital version tsü tikehjünungba yocho. Nagaland lakhucho moi kutinü Indian Medical Association khu chechoba nationwide strike la nohlüm khecho ko MLA Imtichoba nü Tuensang Village akhirüti jang amükang nü school bus asi chaba tikehjücho. Chanyang yusi hilanü changkare ate nührünü nengse yuva mülung tichanang Tsingrangba nengsekhi thsacho yuchinung.